Tá méid a dólar laethanta saoire, tá méid go léir stick sa car. Tá méid go léir a dólar laethanta saoire, Beal Feirste an Cuid is fearr. Yahoo! Tá méid dólar mar laethanta saoire, suas go dtí Beal Feirste. Agus be méid ag dul ag siopadárach agus rudí mar sin. As ik go Briseadh inis go bhór a déorning tá aimsir dochreide inis sig Briseadh tá siopa jasan seo tá feicir sin Jesus chuir sé sin aglúirt na gá feicir na héadí gallant an sin siopa sigan sin roicimid a roiig inis. Tá méid an seo I Beal Feirste agus tá méid ag déanamh siúlá beag tríd na sráide an seo I Beal Feirste, so tar thugam. Tá méid a dólar laethanta saoire, tá méid go léir stick sa car. Tá méid go léir a dólar laethanta saoire, Beal Feirste an Cuid is fearr.